Governu sei uza maneira seluk atu rezolve polémika hili Komisáriu KAK, karik Parlamentu Nasionál seidauk hili tuir prosesu normál. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten ida-ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira semana ne'e. Ba kalan votus governu, membru governu sira la mai vota ne'e. Sé mak atu preenxe quórum ne'e, deputadu sira. Bazeia MN ho sira STL, RDTL. GMN liu. Bele ka lae membru governu sira mai vota? Labele. Ne'e, ita aguarda, aguarda. Bankada sira halo nafatin kontaktu. I ami mós rejista hela, governu mós rejista nafatin aspirasaun, opiniaun sira ne'ebé ke atu fó lori buka nia solusaun. Se labele duni, governu iha dalan seluk atu bele halo. Ya, ha'u-nia resposta ba asuntu ne'e. Se no kazu labele duni, governu iha dalan seluk. Depois mai ita haree. Nia dehan, vota ba Komisáriu KAK la'ós governu mak vota konfiansa, maibé deputadu sira tenke atinje pursentu 49 deputadu mak foin preenxe rekizitu ba votasaun. Nia afirma, Komisáriu KAK importante tebes, nune'e governu sei nafatin mantein ho kandidatu na'in-rua, mak Sérgio Hornai no Rui Pereira. Portantu, Parlamentu Nasionál kontinua halo komunikasaun polítika atu atinje konsensu ba eleisaun Komisáriu KAK rua iha tempu badak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.